Uling tuni. Sing ja selera. Hah? Wah. Uling pidan kenal ja yo. Au. Iya. Kéngkén tanggun gamel. Gedé tukang gamel. Éh, aku né jak kejul-kejul ini. Malu cang jalan jak anyut-anyut. Berhati-hati. Di semua tempat harus berhati-hati. Pang bisa adaptasi. Apa buin di Kusambi gumi tenget. Gumi tenget. Gumi tenget. Di Kusambi gumi tenget. Nah. Lawan-lawan ini sambung ini sih, Bang. Iya, tapi Bolas. Nyén cara bola. Nyén cara bola. Nyén cara bola, nyén cara apa? Tuun 15 kilo. Mara ibi ngunggah status makan lawar. Di suba makan lawar, dija dagang lawar, tepuk mau beli. Di suba sakit, mara orang sakit, kéngkén ros melah. Kok gitu, namanya, kok badan besar, maksudnya, aku ya, gitu. Ah, bercanda itu. Ngopi ya, mau. Ah. Nah, saya orang soroh aja, aja, kan. Nah. Dong, kita malah macam. Dija nongos merta, éh. Yo mau kenal. Dija. Tuh mau kenal merta dan itu. Ayo, merta begitu. Oh, kenal. Saring sisan-sisan. Saring-saring, éh. Apa? Oh, gitu. Aduh, tapi ngomong-ngomong soal Kusambi. Nah. Meh. Nah. Beli bunyi, bunyi itu apa? Anu, mémén, cang, cuma mesat, ban kita nak belang, ya. Wah. Wretaning yasa ngawi kang jagat amretaning bumi. Oh, nah, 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 biasa, biasa. Duaning amretaning ilan kita bangun nganggon sot putih, sot pinakaning suci, suci amreta ngredaya rikalaning ngaturaya pang saja suci kena nganggon nirmalaning kayun. Mau itu mesat sirah. Oh. Oh, negul pangening kayun. Aja. Kok kita mau selempot? Nah, selempot. Oh, pang apa, ada berat, anu makan, ya. Sadaya. Ini terutama untuk kaum istri-istri. Engkén kaum istri, ya? Ya, ngalih mula. Uling ukud dong manusa. Tuh ngawining cundaka. Nah. Contoh. Contoh. Getih. Getih. Getih, buku, buku dan manusa kanti ngetel di natah pura. Aja. Bo cundaka. Bo sama cundaka. Bo kita romo tumilah ni siti dadi. Nah. Nyuing sing dadi di pura. Yén makecuh sing dadi. Makecuh sing dadi. Bedang kukuan. Yén alih sebenarnya. Nah, alih patut deh. Kalau nak kamu raga fleksibel, terutama mau nyuing di pura bagi ibu muda sing dadi. Ngawin yasaning yasa sétra ngawe paukudaken unangaken mukat mala malane ring redaya. Ngapa sing letak? Nah, dija letak, éh? Tuh, ya, kanti lantas ibu-ibu kan, nah, rare di pura, uleng lantas iya nyonyo di natar pura. Aja. Iya nyonyo tuh letak. Ané paling berbahaya, yang nyonyo di pura jero mangku, mau aku penyengah. Ah. Kemau laku, ah. Apa yang lepas bukan manusia, apa? Apa lepas bukan manusia? Besik. Besik. Nah. Yang jani beli lano di peken di baru, apa datang apa ke pura. Nah. Pokoknya jangan di pura orang nyarung bumi, benar. Nah. Jadi asem ke baru. Cundaka bener. Sakawala jadi asem sing ngumbah atiban. Ah. Yen bangun saluk sing ada nang sarang. Sing ada nang sarang. Itu cara kurang sih, Bapak. Ah, kurang. Kurang sih mau makul, aduh. Masanggul tak kuat. Kurenan né. Sepatu ya kurenan beli masih. Kurenan beli masih kéto masanggul dadua. Dini arahin di sing ada apa, masanggul dibuka lah kona. Makanya mumuk ibuné. Mawinan luar biasa di sema ikaning sastra, mawinan sema sakti di pupur raga, pasang rosang sema. Oh, kadén ci kurenan anu, kurenan ci masih kéto agem, kurenan ci ngaba HP ka pura. Wih, mbok kéto ngaba dompét, mbok kéto misi matur, nyangkil panak. Mbok kéto ini, ini selat HP ini memunyi, HP ini kéné, mau kurenan ci ka pura. Simpang. Wah, ngatur canang di anu. Yé, dah mayasa to sangkan mantra malih. Lah, mantan kurenan ci. Ini kan mantan kurenan jawe. Iya, lah, benar, Ratu, lu tarung kita ngatur canang, mantan yang amat, setelah Oh. Kami, itu nama mantan. Apa nih kami? Cilen, polone ilang, ngae pelinggih, tukang-tukang, jani mau banten, wakil, dan dija kadang mau tajan, apa mau cek polon. Kita mantan kurenan ci. Ya, mantan. Ding kulitné tipis, cara kelamatan salah. Iya. Indo. Wéh, ya nari ya, kurenan beli seret gitu. Jak merawat ya, mau jalan di kolong. Itu kurenan beli ya. Sing cara kurenan ci, bang, minum merawat kan simpat. Mungkin saya ngaranu, nari ya di kalen, kurenan ci dicari. Ambil minum, nari ya di kalen, katanya apa ya, sing diisi. Jamin kurenan. Yang pupur apa-apa ada endut, kalau dicari. Eh, nah. Awak dong. Lah, nah, saya jadi di tempat ini. Gelur, gelur. Ya, orang situ. Kalau kawan cuma ketok, nah. Kalau kawan sini, ya. Menyang ci. Ah, nyén ci. Kalau kawan mau ci, nyén ci. Sing kawan sini, mau nyén, nyén. Sampun siaga nyat pada ri sepemedal. Yan kramani Bawa tejo. Iya, cinta saya. Sing ada. Sang pinaka tedung jagat. Iya, ngerti. Nah, di apa pertiwi mang? Kalau iya, iya. Sanata. Pinaka anggon tetedung gumi. Nah. Ya, terus tinggi, ya. Ring di jalan di ya. Yén di tengah pasih. Nah. Ring di tengah segara. Nah, ané kambang apa ini? Lom? Batu bulit. Hah, batu bulit. Oh, kawang bujang. Bah. Ke bungut ya, kena kan batu bulit ya. Ah, bungut cocok kena batu bulit. Halus sedikit tuh. Marah kasar, halus sedikit. Bungut. Ngawak-ngawak, Muji. Sampun minum, tes namanya. Hah? Adik. Oh. Mawibawa lah. Nah. Orang yang itu liwat di lenyar. Apa lenyar? Di balé banjar gitu kan. Nah, lenyar. Bungut ini sangat kayak bungut cai. Yang itu Dwagung liwat mentas di balé banjar. Ini sedang mengecel siap. Ah, sedang ngobo-ngobo. Liwat Ida lunga ka jaba, liwat ka balé banjar. Aja. Siap beli sing nyak. Siap apa udah-udah? Mantenang wibawan Ida. Oh, nyingakan kewibawan Ida Dwagung. Nah. Nah, beli ke bagak. Ya. Inggih. Jadi. Nganyang, nganyang bagus apa? Ah. Tuh. Masaput. Makampuh, mek madedel ban perada mas. Iya, ngalih di gending lawé. Ah, bang gending. Tarian ulih. Dong orang gending lawé ada senior lawé tuh bapak mang. Gending sangit. Ah. Wah, itu satuan itu. Saja. Kuyat masing sejajar ngawe kamartaning sanganing atonan. Tumulung. Beli di Sukawati. Ah, gelung tumulung apa meni di Sukawati? Sat Waluya ke langit kena ken kekrenyetan. Nah, kadi rasa galang gumi. Ya? Inggih. Ngiring gelah masolah. Nah, titiang ngiring. Ah, nah. Ban belenjaan abi. Ah, ya negak malu. Oh, negak. Di montor, malih jebos. Ah, di montor. Yang terbilang berjalan, yang kena asam urat, kan saya lunga ke jaba, tumbas nampel napi yang kena asam urat, berjalan. Eh, pecing awak. Pun ajak makan lawar kan, yang sakit gelur-gelur rambutipun, mawin makan lawar, koneng awak, indrin makan bareng awak. Sing gitu, ada tongo. Nah, nah, nah. Piye, Nang Cito? Ampun, Nang Cito. Piye apa? Kompor ampun dan minum makan. Eh, lunga nah, anu, kénten surya, anu, banyak ke pakapan. Ci sing ngelapor, sing nyegelah nawang. Oh, mandane tiang ke puri. Ah, benar dah. Manggelah nawang. Eh, bejaan tiang ke puri. Ya? Inggih. Inggih. Eh, kondén karya boring. Iya, kadang mampu maro merobos. Sing, nu utama aja kan né kalang né. Dék ben maning kalang pang seken nak kena aja ya. Ini asas bulan barong, ya. Engké bangun, Pak. Ini bangun, cuy. Iya. Udah beli cakep. Kayak ini apa-apa dia, kan? Oke, so. Nanti melakukan sesuatu, dan ini ganti malu. Nah, cang menyamok kan. Bang matur, cang. Oh. Bang, pian, Pak. Inggih, cang sang-sang di tiang. Eh, cang segar, cang, aku gelam-gelam. Kedua, engké mana sing gelam-gelam, ah? Tua. Tua. Simpang bisa ke Japon, eh. Tua. Jeg tu kadi punika nang tojil, tojil jeg tiang man tu bidang, mungkin pun bajang kene bagus. Bidang tiang manjus tu. Ah, manjus. Awak. Dija ada panjus yang beli. Kan di aja nih dong, niki anunya man, nya no kan lah paman. Oh. Tiang manjus itu ngebak-ngebak dulu ratu, eh. Oh, man ngebak. Iya. Mara nawang gelah ci manjus seni anu seni. Iya, jadi man ngebak. Cara singkat kamar mandi ke kebutuh ke kebasa. Kaya ngiring. Engkén jam deh. Kita apa benar? Ah. Si main masak. Si duri ngeliang duri. Dia juga ngentot, aku ngentot. Ah. Ini kok yang manjus kita raja kita tuh. Yén ada raja ngentot, yén ada banyak maafin, man cari etar. Wah. Iya, laku kita tuh. Ini lurus. Ini orang neng ngocok malu. Dia mau dengar dengar. Ini Baik, ya, suwun, toh. Gua papan kada sami mau ngocok. Aduh, kono ya, dah. Ngocok cing aku. Aduh, gitu. Nanya beli ngocok cing aku. Wah, lu kencang aku tuh beli. Apa aja sing mana? Nah, nah, ini, ini. Ayo, nah. Ngocok. Ya? Inggih. Saya gajah. Inggih, terus. Ya? Salah. Di duri. Kadén beli pangiring Ida. Asam urat. Ada asam urat. Beli koné ngemban Ida kan alit. Ida, kéngkén ci. Cil? Inggih. Cumuné? Inggih. Kelaparan jeg nyem-nyem man kéné. Awak nyem-nyem raga ngemban Ida ning pidan dadi jeg nyem-nyem. Atuh kénten masih masolah daging ngaréténg tuh. Bangun barang nih. Cara mondor, Bang. Cil? Inggih. Ayo, cai. Terus. Bang, gitu. Tuh, sing suud-suud karya. Né ba 6 bulan, bo, mesat, né sudah. Wah, né. Oh, malu. Dados kemantian. None. Begitu, begitu, sangyang. Sangyang. Bambang Jono. Sakit. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén rungut. Niki bukan di mana, eh? Nih, bensin ada anak cenik nih. Ini nak baca setan-setan sakit. Ini ada P3K ini, nah. Ini P3K. Parekan cang jak gelang-gelang ini. Olahraga, fitness. Mara orang asam urat, jani coba. Coba aja, ya. Orang gelem baja coba. Wah, asam urat kamu. Oh, misalnya banyak asam urat. Yang mau mebak lah, jani segar. Itu mau dadi hukum malam. Inggih. Ya. Cek mau lonjakan, ya, sejak gua. Inggih, inggih, inggih. Kelah kalau mau bawa. Tuh. Nang ngatur bungut ci jani. Eh, bungut jangan bungut. Matur, Cita. Yo, aku lo. Mal itu, mal, mal. Aduh, mal. Ini apa, mal? Medal sekali sama apa, Bu? Potong kelit. Punta kartala manawa. Menawi kawéntenan pawecana. Nah, mula sabuh pawecana duaning titiang pinaka parekan ngiring raris titiang ngriki ring Medang Tangtu. Ngwéntenang tel wecanan kadi ratu pinaka tedung. Nggih, nggih. Muspa kapertama. Muspa kuyang. Tanpa jerigi. Ya. Tidak cara waktu, Aduh. Sudah paman makaruan. Panes, panes. Rangan soja. Kanang to. Nah, Paman, parekanlah karya karya Paman. Bémbéngan kuping Pamané. Ngawak Pamané, Paman. Ada né dini Paman di Medang Tangtu, Paman. Inggih, inggih, titiang sampun siaga sareng belin titiang. Panca pada bakti. Anu mau kawin. Siapa nyenang ngelah ke dini, Paman? Oh, siwi ko bakti bendé panas makejang. Sedajan pasih, Paman, ulian lega gagita gelah bakti matemu asih, Paman. Duh rat bakta wani. Sangkan kawidagan. Tepang té ajané ané Paman. Ada wong, ada surat makané. Aja. Makejang ngalap kasor. Sing ja ada bani bakal ngentasang gumin gelahé, Paman. Nah, sawinahné punika sangkaning kawidagdan Palungguh Ratu. Patut, patut, sayuwakti. Saja bakti ring parhyangan, catur wedanika. Nah, mula kasujatiné, Paman, cara raosang maraga wikan, weruh ring sastra bakti ring déwa, darma lupeng pitra puja. Dasar ben subakti. Saja. Malarapan upakara yadnya. Tur maning catur pariksané sama béda dana-dana. Ri kawéntenan Ida subeta ring hredayan. Inggih, patut. Tiga. Sida. Mula kéto jati. Tunggu kurang tenang, pangabdin sang ngorah, tukang jaga kena peparayu. Ayo. Yén suba malarap ban subakti, Sang Hyang Parama Kawi. Tuh. Dumugi Paman sida mah jaga Paman. Tuh, inggih, inggih, patut pisan. Raja? Inggih, inggih. Adané gelah dini di Medang Tanjung. Nah, inggih. Kadi pamimpin. Tuh, patut pisan. Gelah titiang di Medang Tanjung, gelah suba tuna adané. Sakéwala gelah tondén gelah rabi. Jani tut pajalané yang di Tang Medal adané to. Né suba ada jani bakal ngepek kayun Ida. Rikalaning Ida bakal dadi nata, disuba Ida dadi nata. Banyak anut purusa pradana. Nah, ada nalih suara panggungan, sané mangkin prapi kayun panggung. Aja. Inggih. Jani jadua ngiringin jalan gelah. Nah. Bagi adi. Oke, ndak. Ini asih adané. Oke, ndak, inggih, yén kadi asapunika titiang jaga ngiring. Nggih, mangda ten kasih pembagian titiang ngiring. Kenapa? Paman, jalan jani madap-dapan. Aja. Inggih, inggih. Yén rasan lah nak suba paak pajalan ragané. Énggal pajalan sawiréh numpang serba kita. Apa serba kita? Selain murah, cepat waktu, tepat waktu. Sing ada macet, cek énggal pajalané. Ya, Jeng. Nggih. Énggal pajalané. Nggih, bener. Yan pasamandana majalan lian sangkan salah. Bén ba siap utah-utah. Siap apa utah-utah? Sing nganggo malu. Sing nganggo malu keruput ya. Yén rasan gelah né suba adané Luh Kuningasih. Nah, iya. Gelah Kuningasih. Ya takonan né adané kéné. Sekarang boleh, sekarang malu. Kéné-kéné gua bana mancing bekeno. Soalnya mainnya to the point, kan? Nah, to the point, to the point, nah. Woi, woi. Dia nak nengkek gitu, sekarang halus. Dia nak jegég, jegég. Sudah benar, ayo, sudah. Tadi mau balik. To the point, no, Ren, beli, Cak. Patakon ci kuno, ci sira dados. Jani ci matakon kéto, pepenuin tu nang ci di tengah. Di tawang ci, ci ada takon. Ini bos harus. Ah. Wah. Dira jani kan tang wini bos harus. Iya, delak bro, tawon ini jadi sapa? Atur titiang. Ini mau ngomong ini kan. Awak titiang ngaran. Aksi sembah kang bakti titiang. Dumugi titiang tengkening padrawa. Wini asih. Titiang bawa sampun sida, titiang ngarna semita. Oh, panak jero bayan punika wiakti ipun titiang. Ya, panak jero bayan kita. Niku bayan. Oh, panak jero bayan. Ngejang kuping, ngejang kuping di samping. Niku bayan, jero bayan. Ini, Bu. Ring dang tegal. Titiang wantah saking Tangerang. Wénten napi Ratu lanang pikir. Ratu, ya, Ratu, mriki nampake titiang. Jajal. Nggih. Cakayu saja juga rayu adine. Serasa nganyutin malah lah. Wati. Jadi, nah. Wini Asih. Jani adi kalangon gelah prameswari. Nah. Ini Medang Tanjung. Ini sampun bebaos sane unteng nyane. Memang kengken adi, saja ajak ni. Kengken nya, sih. Tunas lugra manawa. Ampura, titiang. Nenten kantos titiang ngiring wacana. Nak lolo mangkin nak cara siap pengino atu upara ken manuk di natahan ulinggah. Nggih. Pang lain pun boga di bucu telah dayane. Nggih, Das. Nggih, nggih. Percaya cara siap pengino di depan umum kan jual mahal. Coba ngajak dua. Sing mau mulai sekatah. Duaning titiang. Ampurayang. Sastra tuhu. Titiang jagi malajahang sastra. Pang sing ulah ken kene gitu. Lian manis munyi nak muani, dik meserah. Cara orin beli mara. Ngene orang bajang, ne bongong nang pang selae. Ada dewa dosa saya. kéto pang teka, dah. Beli AC sekayang beli gelah. Jak di gumin beli, bah, Jakarta berano, apa kal tagih? Nagih mio, kal biang mio, nagih Nmax, kal biang Nmax. Ada ben motor sing itu berarti kal beli. Apa ja makita tagih? Apa ja makita tagih? Ida Nyoman kéngkén, apa kal tagih, Man? Beli tagih. Ya, Nyoman, tagih. Tagih motor. Ya, sing. Yang nagih mobil. Héi, jangan. Aman, mobil beratnya. Ah, mobil berapa, mobil berapa? Beli né nyopir, Nyoman né anu, meneng-meneng biasa. Adi, dong sing adi ngajak beli kéto. Apa tagih adi tebang beli? Emas, pes, ya onyang, adi ané ngelahang. Kéngkén éto, Jel? Jeg sing masih nyak ngrespon adi Wini Asih. Nah, mula kénten di depan umum atuh. Harus mahal saja. Harus kerja keras. Mainkan bola, jemput bola. Tenang aja bola kéto. Jangan apa main bola ini yang tadi. Ada yang beli sepak bola, mainkan bola. Iya, main bola harus dipelincarkan ké. Nganggo ngelah mesin? Nggih. Bah, tuh kadang ke belakang mana nih? Oh. Cang kan bisa kena Bali, cang macam kena barat kan. Ya, barat begini. Barat. Iya. Barat aja. Yang dangdut teman tuh. Oh, berubah jadi dangdut kita? Ya, dangdut ke barat-barat kan mesti. Yén ngelah ragan ngelah. Kaget. Yén ngelah. Ada, ada, ada. Hebat tuh. Yén ngelah, yén ngelah, muangé nyampang. Yén ngelah, majengé rame. Yén ngelah, sama. Kadi méga nemu Nika sampun gulem nemu ujan. Apa gulem nemu ujan? Kasih ngedel ujan. Tajel. Ya. Yén kéné undone, né mula alih-alih adané Wini Asih. Ané kéngkén bagus apa bagus? Sugih apa sugih? Paling kanggo apa paling cewek-cewek semua. Oh, sugih apa sugih, inan bagus. Yang bagaimana dicari lagi? Hampir sempurna. Sing nyak, yén cipang bodo nyak nih. Udah mai, cang kamé teng beli. Pokoknya ci tampi. Cang apa ngiring hidup, kayak aja kenal beli ya. Pokoknya ci tampi-tampi. Nah. Man, main, Man. Nah, kata semuanya. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, deh. Iya. Jel, adi sing pesuangkian pada mati ya, pesuangkian. Apa aja kawak? Mang. Ini jadi apa, Jel? Saya nggak mati iki ya. Bocah mati aja sekan mati. Jauh beli mati kan ya. Sing siang ya, Jel. Mang, mati lah. Cek, cek.